See oli aastal 2012. Sealt lükati täiesti konkreetne sein pikali. Ei läinud üldse teravaks. Valmistus on selleks, et läheb sõjaks. Seda ei asi. Kui Tallinnasse saabus buldooser. Aluses oli kõik suur ootamatus. See oli see suur plaan. Grandioosne. Ei osanud sellest unistada, ütleme niimoodi. Meil on võlu asi kotis, kohe näete. Wow. Saabus selleks, et anda Eesti majandusele hoogu. Ja alles siis võtame esimese sammu, kui me teame, et me jõuame kukeseeneni. See on üks valus küsimus. Seda buldooserit oli kaua oodatud. Meil on suur probleem. Me ei näe Eesti disaini. Ükskõik, mis valdkonda sa vaatad, ükskõik, millises poodi sa lähed, ükskõik, mis teenust sa tarbid, sa tegelikult ei taju, et kas see nüüd on see Eesti disainerite poolt näiteks loodu. Design Buldooser is a program that the Estonian Design Center has organized and worked on with the help of Enterprise Estonia. Eesti disainikeskus käivitas disainibuldoosri selleks, et ta lükkaks kokku tugevad Eesti ettevõtted ja meie parimad disainerid. Ja me loodame väga, et see disainibuldoosri projekt toob välja 10 väga head näidet, kuidas disaini rakendada ettevõtluses. 10 ettevõtte seas, kes projektis osalesid, oli neid, kellel ei pea selgitama, mis on disain ja milleks seda vaja on. We are working with the design every day. This is what we do. Aga oli ka head eht-eestlaslikku skepsist. So I expect from this project that we get something done, not the bubble, but something real. Oli ettevõtteid, kes olid uue tee alguses. It means that we are entering to very new business for our company. Oli ka neid, kes on end juba maailma kaardile kinnitanud. The Regioland was established in 1990 and the population of Regioland is approximately 100 people. Oli mitmeid ettevõtteid, kelle pakutava headuses pole kellelgi põhjust kahelda. This is the Ferrari of snowplow. So we have a saying about it in our house that if it's software, we can make it. And we have won most of the legal awards given for the Baltic region. Osalejate seas oli ka suur riigiettevõtte ja mitte ainult suur, vaid ise endastki suurem. Actually, there is no such a port like a Port of Tallinn, Port of Tallinn name of organization. We consist of 5 ports. Pehmete ja mõnusate väärtuste eest seisis projektis Euroopa suurim padjatootja. Hello, my name is Peep. I'm from company Vendre. Ainsad asjad maailmas, mis on Vendre patjadest ja tekkidest pehmemad, on firma Alpaka Alpaka villast tootud. They kill them sometimes for the meat. But mostly the animals actually die because they live in the high mountain in South America in Andes. Eesti disain saab olla täpselt nii tugev, kui on tema tellija. Ja disainibuldoosri eesmärk on tegelikult kasvatada Eestisse tugevaid disainitellijaid. Disainibuldoosri projekt tähendas, et nendesse ettevõtetesse saadeti 8 aastaks disainijuhiks 10 Eesti parimat disainerit. Jukka Haldunen, Jannus Jaska, Monika Järg, Marko Karu, Jaak Margus Klaar, Jonel Lehari, Martin Pärn, Hegle Sarapuu, Janno Siimar ja Joel Volkov. It's fairly small scale. Other programs I've been involved with have in the UK we've worked with a total of over 1,000 companies so far, and it's a program that's been ongoing for the last 10 years. And in Belgium we've worked with about 50 different companies.
So my background is in running programs of this sort, where we bring innovation practices, design practices, theories, methods, and tools to companies to help them understand how design is going to help their bottom line. Me kutsusime isegi disainikeskuse inimesed omale asju rääkima. Ja kui me lasime neil esineda, siis ma nägin kolleegide silmidest, et ei saadud aru öödega mütsi. Aga kui tuli nii-öelda väliskonsultant, nimetame teda disaini Richardiks, ja tema avas uuesti silmad ja ka osaliselt juhtkonnale, siis kõik saad justkui aru. Aga nii kui Richard on ära läinud ruumidest ja tuli nagu meenutada, mida siis sõnum oli, siis oli kõik jälle nagu meelest läinud. The biggest thing that will come out of this, I think, is a mindset shift. So a change in the way that people think about design, especially managing directors of companies. We've seen in other programs incredible personal transformations on the part of these managing directors. You know, they're very skeptical at the beginning. You know, they think, oh, design, we know it all, we've seen it all, we're already doing it, you know? And then when we get into the program, they say, wow, this is really different, it's amazing. I didn't think you guys were going to be able to work so closely and so well with my company. And I'm really surprised and very happy with the results. So that's the kind of results we're hoping to get here. Kas ei või olla, et meie ettevõtted ootavad disaini avasüli? No, eks ju kõik arvavad esialgu, et disain, mis ta on, ta mingisuguse asja kujundamine, mingi vaas või kleit või maja või no mida iganes. Aga kui meil hakati seda asja rääkima, mida veel disainiga kõike teha saab, siis tundub, et see ongi maailma valutamise plaan. Ja ilma selle, et disainite pole elu, et elu ongi disain. Ma esimesel kohtumisel kindlasti ei mõelnud niimoodi. Et disainerid tulid uksest sisse, siis mu küsimus neil oligi, et mis te siis teha suudate. Ja nemad püüdsid mind veenda disaini kõikvõimsuses ja disainerite kõikvõimsuses. Esimest korda, kui ma kuulsin sellest ideest, et disaini buldooser, et siis me kujutasime ette, et me hakkame ümber disainima lumesahka. Et ilmselt, et meie sahk ikka vist ei ole piisavalt hea ja me sellest olemusest väga hästi aru saanud. Ja me päris pikalt enda sees arutasime seda, et noh, kas ja mis võiks sellest Tallinna sadamale head tulla ja sealt see asja alguse sai. Minu isiklik reaktsioon oli kindlasti täiesti arusaamatu, et miks Tallinna sadam peaks sellise projektiga kaasa minema. Või... Disaini buldooseri projekti sattus proekspert suhteliselt, ütleks, et läbi juhuse. Ütleks nii, et esialgsel kiirel ülevaatusel see mulle väga atraktiivne ei tundunud. Selgub, et disainirahval on ettevõtjate seas veel nii mõndagi tõestada, aga ega disainijuhidki kuigi täpselt teadnud, kuhu nad satuvad. Ma pean tunnistama, et ma enne seda ei olnudki väga hästi kursis, millega proekspert tegeleb. Meirinit ma teadsin enne, ma olin ka Meirinis käinud luuramas, et järsku nendega saaks nii-öelda disainialast koostud teha või kutsuksis mitte. Buldooserlikus võtmes tundus see pakkumine tookord neile arusaamatu. Esimene kohtumine tegelikult oli siis, kui nad valisid endale disainijuhti. Ja siis ma panin oma eelnevast tööst kokku valiku, mis võiks teemaga haakuda ja siis käisime külas. Ma arvan, et minu jaoks nagu väljakutse oligi see sama, et vaadata, kuidas on võimalik disaini kasutada ja disain mõtlemist kasutada infrastruktuuri ettevõttes. Tallinna sadam. See pole vaid ettevõtte, see on sõna otseses mõttes värav Eestisse. Tegelikult on tegemist koha, kus kõnnib läbi aastast nagu 9 miljonit inimest. Ja see on nagu vägagi seotud nagu kasutaja kogemuse ja disaini. Ja... Teha kogu see värav korda. Selline tagasihoidlik eesmärk püstitatigi disainipuldoosrile. See teema, millega
Tallinna Sadam pöördus disainikeskuse poole või see, mida nad soovisid uurida, oli Vanasadama arendus. See on täiesti uus ala ja idee oli see, et kaasate disaini ja inimkeskelt lähenemis selleks, et paremini planeerida seda ala ja kaasata paremini inimesi. Meil oli siin mitu asja sõelal. Aga siis mul tuli geniaalne mõte, mida ma olin ennem ka salaja mõelnud. Et teeme ühe promenaadi. Promenaad kõlab ju uhkelt. Disaini suhtes oldi sadamas algul omajagu umbusklikku. Aga unistus heas korras Vanasadamast ei jätnud külmaks kedagi. Meie maja nii-öelda arvatavad skeptikud. Inimesed, kes räägivad ainult rahakeelt. Inimesed, kes on üdini nii-öelda praktikud insenerid, kes suudavad iga projekti kohta esitada niisugused küsimusi, et sa tunned, et antke andeks, ma olen vales kohas ja poleks pidanud üldse rääkima. Mitmed töötoad koos kõigi oluliste huvigruppide esindajatega muutsid aga asja. Siis üllatus küll, et kõik kolleegid tulid kaasa, kui me hakkasime rääkima sellest promenaadist. Kuidas teda teha, mis sealega seotud asjad on ja me tegime ühe suhteliselt emotsionaalse mõnetunnise nii-öelda töötoa. Ise veel pärast viskasime nalja, et me arvates kõige suurem skeptik oli veel kõige suurem nii-öelda müügimees sellele asjale. Ehkki suurte numbritega Exceli tabelid on äärmiselt nauditavad, valmistati Vanasadama arendusest igaks juhuks visiooniklipp. Pärast seda oli valmis oma käed külge panema juba igaüks. Panemme oma 10 äppukest tööle ja teeme suuri asju. Iga juhu kilduma. Ja meie projektikese nimi on see, et sooviks inimesi saada Kadriorust kalamaja läbi sadama. Ehk siis avada nii-öelda linn merele. Talgutel oli vaja rajada tee uuele promenaadile läbi kõige selle, mis oli sinna aastakümnetega kogunenud. Ja siis on minema ja talgutama. Hurra! Hoog oli nii hea, et kõigil oli selge. Õhtuks on uus promenaad valmis. Meie töögruppi käed ja jäid natuke lühikeseks, nii et me vedasime seda nii kaugele, kui me saime. We knew it was going to be a difficult problem because of the political side of things, the economic side of things. There's a lot of different forces at play. Kohalikud valimised tulid aina lähemale. Selge see, et unistus promenaadist liikus üha kaugemale. Et ühe koha pealt me tahame, et Põhja-Väli tuleks kiiresti. Teise koha pealt see sama rada, mida me tahtsime teha, on selle koha peal, et kui Põhja-Väli tuleb, me peame üles võtma. Ja hakkas tasake siis kokku varisema see mõte. Nii võib öelda, et projekti poolajaks oli disainibuldoosril veel skoor avamata. They're in the fog right now. You know, there's a moment when you work with a client where they're in the fog. They don't know which way to turn. Teadsin ette, et kui me tõmbame liiga suure loosung üles ja ebaõnnestub, siis läheb nagu tavaliselt. Kisaga ära palju, tolku vähe. Aga mõte oli seksikas. Kas seksikas või mitte, aga sadamal oli varuks ka plaan B. Täna on siis meie kuues päev, kus me jälgime inimeste liikumist. Meie fookus on peamiselt siis nagu jalakäijad, need inimesed, kes jala jõuavad siit linna. Meie oma uurimuses oleme vaadanud siis erinevatest terminaalidest reisilaevadelt tulevaid inimesi. Ja täna me siis jälgime, kuidas kriisituristid tulevad ja kogevad seda linna ja kuidas nemad jõuavad siit linna. Ühe tööriistana siis kasutati seda, et tehti kliendi liikumisteede uuring või midagi sarnast. Ja meie konsultantid viisid selle läbi ja panid ennast reisija rolli. Terminalist maha,
terminalist õue, platsilt linna poole ja nii edasi. Meie, kes me siin igapäeva töötame, ei jagagi enam ära, et kuidas tavaline inimene siin hakkama saab. Siia on väga lihtne ära eksida, et siin kohati tundub, et liiklust rikkumata ei olegi võimalik liigelda. Kui sadama ruumides suudab kirjaoska ja külaline veel liigelda, siis väljas eeldas see lisaks toorele tahtejõule ka omajagu õnne, eriti kui liigelda näiteks ratastel. So, here was the woman in the wheelchair. See, and then, so they're helping her out right now. Ma arvan, mis kinnitus leidis on see, et teine kord see, mis on juriidiliselt korrektne või mis on nagu vähim ja eeskirjades nõutav, ei ole tegelikult küll. Et ettevõttel on selgelt huvi, et inimesed teilt oleksid õnnelikud, kui nad sealt läbi lähed ja teine kord on vaja natuke rohkem pingutada. Ja me füüsiliselt tegimegi siis selle töö alusel ka lausa niisuguse viitade tellimise hanke. Hanke tulemusena kujundatakse ümber kogu sadamaala ja linna viivate teede viidastik. Püüame panna ennast kliendi nii-öelda kingadesse ja silmadesse, et vaadata, et tal on sadamas mugav, turvaline ja selge liikuda. Nii et sadamaala uus ja senisest selgem nägu on disainibuldoosri otsene tulemus. Advokaadibüroo Sorainen hüppas disainimaailma üsnagi ootamatult. Me oleme nii palju kokku puutunud disaineritega, kui harilikult on veebilehe disainimiseks vaja, noteblokkide disainimiseks vaja, võib-olla kasutanud disaini kaudselt büroo vastuvõtu ruumide disainimisel. Ja see on enam-vähem kõik. Sellegi poolest püstitati Soranenis endale omaselt vägagi ambitsioonikad eesmärgid. Me lootsime, et me saame tehtud, et suhteliselt pehmed eesmärgid, mis meil olid, tegeleda täpsemalt strateegiaga, visualiseerida oma visiooni, väärtusi, sisemised protsessid korda saada. Ja mäletan täpselt, et mul oli Richardiga alguses jutuajamine sel teemal. Ja me lootsime, ja tema ütles, et sea endale eesmärg ka selleks, advokaatibürootel on selline termin, et sa jõuad väärtuse hinnastamiseni. Saada tasu vastavalt kliendile pakutud väärtusele. See on kõigi maailma advokaatide sini täitumata unistus. Advokaadibüroodi ei ole selle kusagil maailmas veel hakkama saanud. Kas me oleme siis esimesed? Ma ütlesin, et kui me sellega hakkama saame, siis ma isiklikult toon sulle Londonisse sampuse. Kahjuks mul täna sellel põhjusel ei ole põhjust Londonisse minna. The only real problem that I'm worried about in Sorainen is a cultural one. And it is a law firm, very sharp guys. They've even described themselves as sharks. So we often think of lawyers as sharks, and they even use that term to describe themselves, but in a good way. And money plays an important role in it. Yes, you know, you want to have a certain kind of income and you want to have a certain kind of profitability. Absolutely, that goes without saying. And that is the goal of any business, certainly. But the question is whether it can be done in a sustainable way, and whether it can be done in a way that isn't at the expense of anybody else. And that's where the difficulty lies. So how do you become a very friendly shark? Me vaatasime Soraniga koos peale nende olemasolevatele protsessidele, et neil on päris palju erinevaid reegleid ja kokkuleppeid, mis on ettevõttes olemas. Päris palju on muidugi pehmelt öeldud. Sisemisi protseduure ja nende kirjeldusi on firmas rohkem kui 600 lehekülge. Marco, who is the design coach at Sorainen, he's done a lot of work. basically what he did was he looked through a 550-page document, right? That's kind of the Bible of how to do things at Sorainen, right? Don't know who reads that, you know, who reads 550 pages? So that's already an information design problem in and of itself. Kas on viise, kuidas seda süsteemi lihtsustada? Et see oli suur osa selle projekti sisust.
Mõne kuuga sai aga selgeks, et lihtsustamine, see on üks raskemaid asju. Ta on annud mitmeid asju. Parasjagu segadust, löönud töögraafikud sassi. See pärast seda mõte, et müüa nagu kõigil inimestele. Et see disain on kuidagi vajalik, mis järgnes kontekstist ja kus inimesed töötavad niigi palju. Inimesed on juba tippadvokaadid, et järsku midagi muud on vaja. Et see on olnud paras väljakutse. Juristide puhul see tund paar võtta oli reaalselt kaotatud aeg, mis teinekord pärssis töö tegemist. Ehk et ei olnud aega otsida, pidi kohe leidma. Disainis protsessis ei püstitata eesmärke. Ei püstitada selget plaani, kuidas jõuda eesmärkideni. See oli meile täiesti nagu arusaamatu. Ja natuke mulle siia maani arusaamatu, kui aus olla. Kõik peab olema tõestatud, kõik peab olema seaduslik. Ja kui selline maailm saab kokku disaini tuleviku vaatava, hüpoteese püstitava, katsetava mõtlemisega, siis meil läks üsna pikalt aega, et jõuda sellisele ühisele keelele. Disainerid jalutavad metsas. Kui nad jõuavad selle, nagu nad ise ütlevad, leiavad selle kukeseene üles. Ja siis nad ütlevad, just seda kukeseent me otsisimegi. Meie teeme enne plaani, kuidas me jõuame kukeseeneni. Kukeseened siiski leidmata ei jäänud. Valmis mudel, mis seostas lihtsal ja arusaadaval moel kõik protsessid. Firma visiooni endast ja väärtused, millesse usutakse. Heas mõttes üllatav oli ka enda töö vaatamine kliendi pilguga. Ma arvan, kui niimoodi ühte juhtumit otsida, siis oli see, kui me tegime kliendi teekonna workshop, nagu me ise nimetasime siin. Ja sealt tuli päris huvitavad sellised leiud ja ka selles mõttes väga positiivne emotsioon meie kui projektitiimi jaoks. Et me saime midagi tõesti pakkuda, ma arvan, firmale ja inimestele. Midagi käega katsutavad ja midagi kasulikku. Kindlasti tekis neil rida mõttekohti või õigemini, kui teha valikud oma igapäeva töös, siis selline kontrollküsimus, et kas sellest on kasu meie klientidele. See nüüd tekis sõnavarasse. Kas Baltimaade parimate advokaadibürood saab veel parandada? Kas disaini buldoosril see õnnestus? Me õppisime seda, et disainil on kindlasti koht sellises firmas nagu advokaadibüroo. See aitab kliendi kogemust parandada, esiteks. Nüüd, kui seda disaini juba kasutama hakata, siis tuleb seda teha mõneti lähtudes konventsionaalsest tarkusest. Mis tähendab seda, et see hüppe üle pea kaela disaini maailma. Meiren on maailmatasemel lumesaha tootja. Nende parimad sahamudelid ei löö platsi puhtaks mitte ainult talvistel teedel, vaid ka rahvusvahelistel messidel. No, Meireni sahad ongi ägedad, et nad näevad juba väga ägedad välja ja lisaks sellele, et nad ägedad välja näevad, nad teevad ka hästi tööd. Parimad sahad on inseneritöö tippsaavutus, kus iga detail on viimistletud ja läbimõeldud. Well, their biggest piece of revenue comes from snowplows. That's what they kind of do. But they have a whole bunch of other activities that they're also engaged in. And they also have a lot of ideas about what they want to do. So I think the challenge that Maiden is facing is really about who they are and who they want to be. Ja just suurem pilt. Millisena Meiren ennast ise näeb ja millele keskendub, sai disaini buldoosri projektis sisuks. Aluses oli kõik suur ootamatus, et me ei saanud tegetigi aru, et mida see inimene meiega teha tahab. Ja täitsime seal igasuguseid tabeleid ja võttis mingisuguse hetke aega, et aru saada disaini osast äris. Noh, kui me oleks alguses saanud need eesmärgid kohe hästi lihtsalt ära sõnastada, siis võib-olla oleks olnud elu märksa lihtsalt. Martin Pern, who's a very good designer. He's got a nice design studio in Tallinn and in my opinion, probably one of the best industrial designers in Estonia.
So he's got a lot of hands-on experience with products, which is great, but he also understands the strategic questions. Insenerid ja disainerid teevad justkui nagu samasugust asja, kui nad nagu arusaamine sellest on nagu hästi erinev, kuidas nad seda teevad ja selles üksus arenevas armastuses nagu see töövõlu ongi. Peamine kasu oli disainibuldooseri raames arusaamine disainist kui sellisest, sellise kaasamisest ärisse. Et läheneda selle toote tarvijale, aru saada sellest, kes seda toodet tarvib. Minust Meireni juht Jaan Meikup sõnastas selle väga hästi, et kui varem Meiren oli endale seadnud sihiks toota maailma kõige paremaid sahku, mumesahku, siis täna nad tegelikult küsivad endale, enda käest, mida see maailma parim sahk sahamehe mõistes näiteks tähendab või omavalitsuse mõistes tähendab. Et see on hoopis teine küsimus. Uus vaade oma eesmärkidele ja tootele ei piirdunud Meirenis sõnadega. Ümber kujunes kogu firma tegevus. Seda, kui palju ettevõtte oma sellest tegevussuunda koomale võttis ja fokusseeris, siis see on mulle isegi nagu üllatus, sest et ma sellist tulemust nagu otseselt ei ooda, osanud julgenud oodata. Meirenis on kahe aasta jooksul muutunud just arenduse ja kogu ettevõtte seisukoha pealt just nende väärtust, põhiväärtuste edasi kandmine ja nendest arusaamine, et kui tähtis on kliendini jõudmine, kliendi lähedal olla. Ja... Selle muutuse jõud on suur. Kui Meireni sahal oleksid tagatuled, siis oleks need ainus asi, mida konkurendid lähiaastatel näha saavad. Euroopa kõrgem tipp on meil võetud. St. Moritzis on Meireni lumesahk, mis tänase päeval puhastab St. Moritzi lennuvälja. Loodan, et ka maailma tipp saab võetud kõige laiemas tähenduses. Meireni sahad võiksid sõita mööda igat lumist teed. Strateegiline disain jääb edaspidi kindlasti Meireni tegemisi saatma, et sellel on väga hea platform, mida kasutada. Me oleme meie uues Proeksperdi kontoris. Siia siis ütleme suvepaiku kolida. Me tahame uut ja sellist värsket mõnusat omapärast keskkonda. Kas kahe aasta eest alustades disainibuldooseri projektiga, aimati Proeksperdis, et nad aasta 2014 suvel endal uut maja ehitavad? Kaks aastat tagasi? Ei, kindlasti mitte. Ei osanud sellest unistadagi, ütleme niimoodi. Eeskätt oleme saanud mõttelaadi muutuse. Ehk see, et millisena me nägime ennast ja ma arvan, millisena me näeme nüüd tulevikus ennast. Kui me aastad ja aastad tegelikult ütlesime, et me oleme ikkagi inseneride ja spetsialistide firma, siis me oleme seda ka edaspidi, kuid juurde on nüüd olnud üks väga oluline vaatenurk. Et see on kasutaja, lõppkasutaja ja ka klient siis. Seda, et kogu firma nende mõne aastaga sisuliselt ümber ehitatakse, ei osanud keegi oodata. Esimene nii-öelda tegevus või tuleb meie ootustest, et üldse siis mõista, et kuidas see disain meid üldse aidata saab. Sest ütleme nii, et praegu ma olen üpris pimeduses ja ainult võin eeldada, mis sealt võib tulla, aga reaalsus näitab. Ta on üks suuremaid ettevõtteid, kellega ma kunagi töötanud olen, just inimeste arvu mõttes. Kõige suurem üllatus oli see, et progejad tegelikult ka tahavad teha firmat. See oli minu jaoks kõige suurem üllatus, et nad tahtsid tulla kaasa, tahtsid rääkida, tahtsid arvamust avaldada, tahtsid põhjendada. Et väga super. Meie ootused disainibuldooseri projektile olid oluliselt erinevad sellel, mis ta välja tuli. Ma arvan, et see suur õppetund on see, et ma arvan, et nad ise eeldasid ka, et me natukene teeme süvenemist ja siis hakkame veebi tegema. Ma arvan, et see, kui suur see projekt isenest on, et see tuli üllatusena.
Hunnikute viisi koosolekuid ei jäänud pro-eksperdis tühjaks tünnikõminaks, nagu see vahel kipub juhtuma. Ma võiks ülivõrdes sõnumaid kasutada, et ega mõtlen, see põhikogemus, mis on tulnud lisaks nendele töötubadele, mis alguses oli, kus me saime rohkem kui teoreetilisi teadmisi, siis ikkagi meie disainijuht, kui ka siis ütleme kogu selle programmi juht, et nad on olnud see põhiväärtus, kellega asju konsulteerida, arutada ja plaane seada. Töökäigus sündis ka virnade viis ideid, mis muidu oleks ilmselt jäänud tulemata. Aga üks väga kindlalt disainibuldooseriga seotud ongi just meie välisklientidele loodud visioonikonverents, mis oli väga edukas ja mis tuli just tänu nendele analüüsi töövahenditele, mida disainibuldooser on meile pakkunud. Muutuste ulatuse poolest, mida disainibuldooseri projekti jooksul ette võeti, pole pro-ekspertile vastast. Kindlasti pro-ekspert. Ka nemad tegelikult läksid nii öelda esimese sammuna lihtsalt pakendama, looma uut brändi olemasolevale. Ja saades aru, et see olemasolev tegelikult ei toeta seda väärtust pakkumist lõppkliendile, nad tegid kohe kiirelt otsuse, et me peame kogu organisatsiooni teistmoodi üles kokku panema. No firma juhtimisele ülesehitamisele on see tähendanud vägagi palju. Esimene asi, mis kindlasti ei ole kellegile nii midagi uut, aga ütleme, meie ettevõtte jaoks on ikkagi see, et lisaks siis spetsialistidele, projektijuhtidele ja nii edasi tegelikult me tõime mängule üldse kliendihaldurid. Nii et praegu oleme jõudnud sinnamaani, et meil on iga kliendi jaoks olemas ikkagi oma personaalne tugi, isik, kes siis aitab kliendil väärtust luua, probleeme lahendada, uusi väljakutseid seada. Et olla maksimaalselt kliendi teenistuses, tekitati ettevõtte sees meeskonnad, kes täiesti iseseisvalt ja paindlikult konkreetse kliendiga tegelevad. Me oleme põhimõtteliselt liikumas mõtteviisi juurde, et meie ettevõtte on juhtideta või kellele sobib ülemusteta. Täna on päris raske, ma arvan, näppu peale panna, mis asi täpselt tuli konkreetselt buldooserist. Ma täna ei oska nagu seda nimekirja kolmeks jagada, et mis kust täpselt tuli. No, et see projekt ise on palju suurem kui nemad ja mina ja ükskõik kes ette kujutas. Ja efekt on ka palju suurem. No, ma arvan, et siin ei ole üldse küsimustki sellest, et kas sellest on kasu või ei ole. Kuhu me näeme juba tänapäeval või juba seda on aastad olnud, et kuhu maailm liigub, siis kasutatavus, lihtsus, arusaadavus, see on number üks. Ja kui me oleme öelnud, et ka me oleme inseneride ettevõte, siis inseneril tehtav asi üldjoontes aga kasutatavusest seal rääkida ei saa. Suurim õppetund oli asjaosalistele see, et kui motiveeritud meeskonda sisuliselt kaasata, siis võib edasi liikuda palju pikemate hüpetega. Ma olen raamatutest lugenud ja õppinud igal pool, et kaasamine on lahe, aga teda reaalselt toimub tegelikult üliharva. Või ta on selline tihti selline nagu pinna pealne, et me kutsume inimest kokku, teeme ühe kõva ajurünnaku, anname lõpus klõhvi õlut ka ja siis on kõik happy. Aga pärast koosolekul ikkagi nagu räägime sellest, kuidas asjad tegelikult on. Ma olen positiivselt üllatunud selles suhtes, kui hästi on kokkuvõttes asi läinud. Et tegelikult kui hea on olnud vastuvõtt. Mul tundub, et seal rohkem nalja saigi. Et seal üks nali teise otsa, et kogu see protsess oli selles mõttes suhteliselt lõbus. Et selles mõttes mul on hea meel, et vähemalt need 10 ettevõtet, keda me oleme sellesse programmi kaasanud, esitavad juba õigeid küsimusi. And that's what designers bring to the table. You know, they bring a very people-centered approach. Ma arvan, et disaini võiksid kasutada kõik ettevõtted. Siin koha pealt ma arvan, ei ole küsimust, et igale tootele ja teenusele on olemas ju tegelikult kasutaja, kellele see mõeldud on. Design kui disipliin või tegevus on suunatud asjade selgemaks tegemisele. Vähemalt nii nagu mina sest aru saan. Et me võtame mingisuguse hulga muutujaid ja üritame seda kuidagi selgeks teha. Ma
ei ole näinud ühtegi ärilist situatsiooni, kus selgusest ei oleks, kus selgus ei oleks tegelikult elu ja surma küsimus. One of the things that's surprised me about this program is how similar it is to others I've worked on. I expected different things. Different part of Europe, different culture, different mindset, different language. But the problems that companies have are really quite universal. And that's been surprising for me at the similarity between what Estonian companies are facing and Estonian managers are facing and what companies in Belgium and in the UK and in Ireland have been facing. It's kind of strange. I'm wondering where I can go where the problems are going to be different. Disaini buldooser andis meile konkreetsed argumendid, mida disain suudab ettevõtte heaks ja tegelikult andis meile väga head näited just nimelt erinevatest valdkondadest. Et me tajume, mida saab disain teha väike ettevõtte jaoks, mida on vaja selleks disaini rakendada suures ettevõttes, milline peab olema see ettevõtte struktuur eelnevalt või organisatsiooni ülesehitus selleks, et disaini üldse rakendada. Et neid praktilisi teadmisi meil ennem ei olnud. Täna on meil võimalik hinnata organisatsiooni palju lihtsamalt, et kas me saame või kas disain mingis konkreetse organisatsioonis saab midagi ära teha. If you're talking about profit, every euro or every pound spent on design will lead to 2 euros in profit. So if you spend 50,000 on design, at the end of the day, on the bottom line, you'll see 100,000 extra euros or pounds in profit.